selles majas elab Leida. Tegin mõnda aega tagasi siin Leidaga filmi ja Leida kurtis mulle muret. Nimelt linnateateri ta kuidagi valmis saab ja loomulikult teeb see ühele tõelisele teaterentusiastile muret. Aga Leida ei jää mitte ükskõiseks, sest ta on teinud päris palju lobitööd, käinud igasuguste tähtsate olude juures ja üritanud seda asja kuidagi omalt poolt mõjutada. Aga praegu ma lähen temale külla ja uurin, mis on tema järgmine plaan. Võibolla võitleme üldse tuuleveskitega, aga näis. No nii, me oleme kohal. Mis mõttes oleme? Olen kohal! Alo Leida, mis su number oli? 86. Nii et su uks oli hoopiski teine uks. Selge, ma nüüd kohe olen 86B. Näeme kohe. See on uksed sassi. Tere Leida, sa tulid mulle vastu täitsa alla kohe siit. Jaa, loomulikult. Ma pidin tulema. Ja mina imestasin, et mina tellin lihti, aga liht läheb hoopis mujale. Jah, ma mõtlesin ja ma tulen alla, et muidu sa ei tea jälle, et neljas korrus on, eks ole? Jah. Neljas korrus on. No räägi, kuidas on? Tuju on hea? Tuju on hea. Ma olen kogu siin toodanud, tead, ma olen ju nii täpne inimene, tead, arvinud, tead, selle... Rauteri koolil ja tead arvinud, palun õstu siis täpsusega teada. Ja sa muidugi me ei lepiki tähtsed kokku. Kui kohvi tahad või? Ikka! Jaa, ma teen kohvi. Läme joome kohvi arutama asja. Jaa. Teeme suur suureks. Jaa, tule istu siia, siis siin on veel ka kodune mugavam, kus sa tahad. Peab nüüd suureks teile noorist juba. Teeme siia. Kas sa jõud koorega või? Piimaga. Kuidas? Jaa, hea on ikka. Jaa, eks ole. Siis saabki kohe vaatan sulle. Mida üks süüa ka tahad? Ei, aitäh. Sa ei taha süüa? Ei. Suhkruga või ilma? Suhkruga. Ma siin panen siia peale suhkru, siia võtan, mis sa arvad. Noh, nii. Olengi jõudnud Leida juurde. Vaatame, mis me nüüd hakkame temaga rääkima. Siit. Lähme. Istu siia palun. Või kui sa tahad. Jah, siia. Ega mul polegi mujale pakkutu listu nüüd ilusti. Näed, ootane. Ise. Vaatame. Suhkurkad on vaja. Siis ma panen sinugi siia istuma, eks ole, kui sa selle vastu midagi. Ma saan selle laua sulle nii lähedale panna, kui sa soovid. Eks ole? Nii, palun nüüd. Noh, Leida, räägi mulle seda. Miks ma praegu siin olen?
Miks sa mind kutsusid räägima? No sellepärast, et sa lubasid mulle appi tulla, et no, et no me mõlemad oleme natuke kiiksuga, et ehk hakkame arendama seda projekti, millest me varem rääkisime. Sõnaga, meil on vaja aidata teater, linna teater August välja. Sa mõistad seda, eks ole, nagu me rääkisime. Aga küsimus on selles, et kes meid rahastab, eks ole. Meil on olemas projekt, teatril on olemas, suurepärane kollektiiv on olemas rahvusvaheliselt tuntud režissööri, lavastaja, no mida veel, aga puudub, sellel teatril puudub lava, suur lava. Iljuti on alles nüganeni juubel ja ta praegu on tippformis, ta sai 50 inimene, noh, ma väga kõrgel tasemel ja ta ei saa nii edasi, ta peab saama oma suure lava, kus teha selliseid lavastusi, mis tähelpanu ärataksid. No äratanud tema lavastused nii Soomes kui Läänes, noh, Šotimaal küll, noh, mujal Venemast rääkimata ja teda on väga palju juba kutsutud mujale, aga ta ei ole nõustunud. Ma ei tea, mis põhjusel, aga ma olen kindel, kui me selle teatri talle ei muretse. See ei saa see teatri, siis ta läheb meilt ära ja see oleks niisugune kaotus mitte ainult Eestile kindlasti, aga võib-olla ka mõningal määral isegi Euroopale, sellepärast, et ta on täitsa, ma ütlen sulle, mina olen ju palju teatrit näinud Läänes kui Venemaal kui Eestis ja ma võin ütelda, et ma kardan, et praegu ei olegi, võib-olla on sõrmedel 10 korda niisugust lavasta, et olemas Euroopas, nagu on nügane. Nii et kuidas teha? Nüüd ma mõtlesin kaua järgi, ma olen asja ajanud, aga sellest pikalt rääkida ole mõtet, mis ei ole jõudnud tulemusteni. Tulemusi olen ma nii palju saavutanud, et teater ise võttis jalad alla, nemad said kõigepealt aru, nad on praegu veendunud, et nemad ei saa midagi, nad peavad ise tegema ja nad ajavad praegu uut lava taga üks ka. Noh, ikkagi kapitalist ilmselt pakkus neile Volta klubid ja Nüganen käis seda vaatamas ja nüüd ehitatakse sinna teatri jaoks uus lava. Ja see inimene on nõus seda tegema sel juhul, kui teater selle üürib need ruumid. Ja teater üür pidi soodne olema ja ilmselt mõne aja pärast see võib-olla hakkab ka tööle. Aga praegu hakkas teater ise sellega tööle, et hakkas tegema Salme tänaval suuri lavastusi, teeb noortega praegu draamateatris. Nii et ta võttis asja käsile saades aru, et tuleb ise ka midagi teha, et muidu ei saa seda sellega edasi. Aga hullem lugu on muidugi nüüd sellega, linnaga kahjuks, linn on väga rõõmus, et hakkasid ise tegutsema teater ja mulle saadeti väga kena kiri, sest ma käisin ka hiljem nüüd veel pöördusin Savisaare poole, palusin teda, et ta mind 20 minutiks jutule võtaks, aga tema saatis mind oma kuidas ütelda nimetakse, asetäitja, mitte asetäitja, aga abilinnapea? Ei, mitte abilinnapea juures olen käinud, aga tema ütles, abilinnapea ütles, et midagi me teeme ära, aga see midagi on nii, kuidas ta on, aga see saates mind oma kantsleri juurde, tema nime ma kahjuks ei tea, aga väga kena naisterevas oli väga hästi, kirjutas kõik üles, mis sa rääk, otsa lubas Tammsaarele või mis Tammsaare mul hakkab kogu aeg nüganeline mõeldes Savisaarele edasi anda. Leida, see oli päris hea võrdus, Tammsaare ja Savisaare. Ja Savisaare edasi ütelda ja nüüd saatsid mulle mugu ametliku vastuse ilusti, et jah, et ei ole vaja muretseda, et linnateater juba alustab teise teatri ehitamist ja ühesõnaga nad said selle võrra nüüd selle, et näed,
et juba ise teevad midagi, et neil nagu ei ole midagi, seda midagi rohkem nad mulle ei pakkunud välja selles osas, aga ma tean, ma rääkisin teadeti direktoriga just juubel ja direktor ütles, et see on asjaaine, et me peame nii välja kolima selleks ajaks, kui teater ehitaks, et me pole loobunud oma teatri ehitamisest mingil juhul, et nemad oma jonni ei jäta, nad seda tahavad lõpuni viia ja... Leida, aga üks huvitav naljakas fakt on, mis sa ütlesid, et üritaks teatrit august välja jääda, aga praegu on hoopiski liiguvad jutud, et vastupidi tahetakse teatrit auku ajada, ehk siis tahet tulduda mõttele ehitada linnateatri üks osa hoopiski maa alla. Linnateatri maa alla, no see on teine, minu teada on projekt olemas, täiuslik projekt ja ma usun, et linnateater mõtles seda 1000 korda järele ja pani kõik sinna need soovid, mis neil vajalikud on, eelkõige muidugi lava ja tehnika, sest suurem osa sellest projektist on väga kallis. Nüüd ma tahaksin üks osa, mis puudutab seda, ma olen palju kaalunud, ma natuke, võin ütelda, et ma isiklikult ka nagu väike ärinaine olen. Ja ma olen selle asjaga ka tegelenud ja nüüd on minu ettepanek oli pöörduda kellegi juurde, kellegi poole, kellel on raha. Ja selleks ma valisin välja, siin võib see on palun, Hillar Teder. Võtta näite veel mulle seda. Palun. Ta naeratab täpselt niimoodi, nagu tal oleks meie mõtte suhtes head. Ja minagi vaatsin, võibolla mina kui naiste rahvas nüüd äkitselt ma vaatsin, et mul tunne, et see inimene ei keeldu. Mis pärast ma pöördusin tema pool. Kõigepealt ma tean, et ta suutis ennast maksma panna väga raskel Ukraina turul ja tal oli väga palju seal tegemist, et ennast maksma panna, aga nüüd ta on seal ja tegutseb seal. Teiseks ta pöördus inglise börsi peale. Seda muidugi ei tea, mis ta seal tegi, aga seda ma tean, et selleks pidi väga palju julgust olema, et minna inglise börsile tegutsema, eks ole. Peale selle ma lugesin iljuti, et ta oli, tähendab, kavatseb hakata ehitama siin, ja ma ei tea, Tallinna lähedal või kusagil, üürikortereid. Aga see on väga oluline, sest praegu tänapäeval ei ole ju meil võimalik enam osta korterid. Aga üürida saavad ikka ja kahtlematud noored ja kõik üürivõimalus on olemas. Ja tähendab, ta tabab jälle sellega täitsa täppi. Ja mis ma tahaksin talle veel ütelda tema koha pealt. Nii et mul on väga suur austus ja uskemasse. Aga Leida, tead, mis me nüüd teeme? Me läheme nüüd, sõidame linnateatri juurde. Ja siis seal teemegi ühe sellise toreda pöördumise, et näitame talle seda maja, lähme vaatame aga sealt ülevalt Patkuli platformilt, kuidas see saab paistab. Aga siis mul on üks väike lõik veel, selle peaks, sa võid selle hiljem ju lõigata, et seda ei oleks vaja, kolm maja näitame nii ja seda, aga veel, et ma tean, et see on tohutu. Selle teatri maksumus oli 400 miljonit krooni, aga tänapäeval on 25 miljonit eurot, aga ma kardan, et arvestades euro seisu, nagu teise teate, siis tuleb vist ikka 30 miljoniga arvestada. No see on üks kümnendik vist teie praegusest varandusest, aga ma usun, et see teile ei loe. Et te saate aru, et tähtis on, mis pärast, mis on teil, mis kasu teil on. Kõigepealt ei ole üldse teatri finansseerimine ehitam, üldse mitte selles mõttes raske finansiliselt, sest teil on
Teil ei ole mingit riski, saage aru. Selle kapitega teil ei ole riski, sest nii kui te teater valmis saate, nii on kohe teatrid. No inimesed on seal sees kohe. Etendused algav, et raha tuleb, sest praegu on teater niimoodi. 400 000 annab talle aastas linn, no kütte ja ilmselt nendeks kuludeks. 800 000 maksab ta linna kasasse. Selle eest tähendab poole rohkem, maksab linnale teise poole juurde ja 600 000 saab ta ministeeriumis. Need on ilmselt lavastuse ja siis näitlejate rahad. Aga teatridirektoriga ma isiklikult küsisin ta käest, et kuidas on praegu, ta saab noh, ühel päeval umbes 150 inimest vastu võtta, tähendab aastas nad, eelmine aasta oli 60 miljonit inimest oli. Ei, mis ma ütlen, jah, ikkagi, jah, 60 000 inimest külastas neid, aga ja piletid muidugi ei olnud, keegi ei saa, mis on 60 000 Tallinna linna kohta. Aga neil on ju vaja, kui on see teater valmis saab, siis on 450, see on kolm korda rohkem. Ja direktor ise ütles, sel juhul on sisse tulek kolm korda suurem, tähendab 2,5 miljonit võib arvestada aastas, aga see ei olegi nii vähe, aga süürikorteritest saab kindlamalt. Võibolla on mõte ikkagi ehitada see teater, et see on isegi kasulik asi. Nii, ja oletame, et mina olen nüüd auväärt Hillar Teder. Jah. Ja mina küsin, aga kust see raha tagasi tuleb? Kuidas mina sellest kasu saan? Aga saategi, kõigepealt saate kindlasti sellest tulu saate, sest te saate ju leppida kokku omaniku vormi suhtes direktoriga. Kuidas te? Kas te üürite selle talle välja või kuidas, eks ole? Või osa omanikud või teete mingisuguse osa ühisuse seal või kus teie kasu, mida oleks ka mängu? Siis teiseks, see on niisugune asi, härra Teder, et see on teie elutöö. Saage aru, see on midagi, mis saate teete Eestimaa heaks ja seda ei unusta. Eesti rahvas mitte kunagi, kui teie ehitate selle teatri üles, siis on kogu Eesti rahvas ja ma haritlaskonnast ei räägigi, austavad teid elu lõpuni ja kauemgi veel. Peale selle lähtete Tallinna ajalukku, mis on võibolla veel suurem arvestades meie Tallinna vanadus ja tema suurt ajalugu ja ma arvan, et see ei ole mitte vähe ühe eestlasele ja et üks eestlane on teinud midagi, mõelge ise, Moskvas tehti kaupmees Tretjakov, ehitas Maali galerii, kas keegi räägib, et Moskva kunsti galerii. Ainult räägiteks, et oh, me läheme nüüd Tretjakovi galeriisse, eks ole? Nii et teil kuulsus ja au ootab teid igal juhul ees, kas te seda tahate või mitte, kui te selle projekti ära teed. Ma loodan, et te teete seda. Mul on veel siis kolm küsimust. Palun. Kas linnateatri võib nimetada Tederi teatriks? Vaad see on juba linnateatri otsustada. Ma ei julge seda ütelda, aga ega ma ei usu, et neil selle vastu midagi on, kui te selle üles ehitate. Ma ei usu. Teiseks, kas ma saan alati tasuta piletid linnateatri etendustele oma parimatele sõpradele? Jaa, ma olen kindlasti, et teil igal juhul on teil igale esietendusele vähemalt 2 piletid ja kui teil soovikorral on võinud rohkem vaja, et teile tullakse vastu. Rääkimata, et nad üldse midagi maksaksid, ma arvan, et kui ei ole nende teatri aukodaniku ja aunäitleja või kuidas teid nimetatakse sel juhul, et see loeb ka midagi. No kui ma selle investeeringu teen, siis ma ikka tahaksin oma loosi saada. Mis sa sellest arvad? No loosi seal ei ole kahjuks, ma ei tea, ma pole projekti näinud. Joon imelne koht pigem selline, mis on kuulub mulle. Jaa, aga võibolla ka ja ma isegi arvan, et neil oleks vastude nime müüri sisse kirjutada või kusagile mujale teatrisse paigutada, et näha oleks, kes selle teatri üles ehitas. No selge, nii edev mees ma nüüd küll ei ole, aga mind huvitab hoopis see, et kas näiteks võib teha midagi säärast, et pieetites on minu väikene protsent sees, kus ma saan alati tiksu mulle tagasi.
Ja ma arvan küll, et see on võimalik sellise sissetuleku. Kui ma arvestan praegusid näiteks kulusid, mis oli seal 400 ja noh, miljon ühe sõnaga, et teatri noh, ministeerium 600 ja 400 000, mis nad on pannud nüüd, see linn on pannud, siis on nendel praegu see 800 000, aga liitke sellele 2 miljonid juurde, siis ma usun, et ka teile langeb sellest midagi osaks. Kõigepealt, kui te ka laenaksite selle raha, ma ei tea, siin on ju mingist võimalus, siis ma olen kindel, et teater 10 aasta jooksul, ei, ma valetan, 25 aasta jooksul, et see on ikka niisugune investeering, mis 25 aasta jooksul tuleb teile tagasi. Aga intressid ka arvestame seda ka, et ma ei saa no jaa, ja siis vaat, kõik oleneb ja kui seda ma olen kindel, et kui see teater peab valmima 2 aasta jooksul kohe ja tööle hakkama. See on väga, mis pärast ma pöördun teile kui üksiku poole, sest korjata raha selleks ja kusagi venitada see asja ei ole mõtet, seda projekti peab hakkama kohe tegema. Sel juhul ta hakkab tööle, kui ta 2 aasta pärast tööle hakkab, ma loodan, et noh, 100 aastat pole Tallinnas teatrit ehitatud ja nüüd saab 100 aastat täis, järgmine aasta saab 100 aastat täis, siis peab see uus teater ka, ma ei tea, kas ta saab täitsa valmis, ma ei oska ütelda, ma ei ole ehitaja, aga ma loodan, et ta on juba selles järgus, et me võime ta peale loota vähemalt selle 2013 aasta lõpuks. Ikkagi seda ma arvan. Proovin veel, mis teid huvitab. Mind huvitaks teile nüüd sukkur asjas ka, kuna te nii hästi mulle siin kõike seda räägite, siis kas te läksite nõus hakkama minu kultuuri alaste nii-öelda otsuste nõustajaks? No jah, no kui te arvate mind selleks, ma ise ennast nii suureks ei pea. Mul on ainult niisugune väga suur tarvidus, ma olen juba nii elu lõpul on vajadust. Ma tunnen, et ma pean seda teatrit kuidagi aitama. Praegu ma ei oska, aga muidugi, ma ei keelda mitte millegi, mida te soovite, palun. Ma võin isegi midagi luuletuse teiaks ära õppida ja lugeda teile või üks, mis te tahate. No kõik olen nõus tegema. Laulavad järgmisest juba. Tunnevad kevadet, kus sa tahad teha siit varem. Nii, lähemegi, tule nüüd sealt tänavalt. Tulen minna natuke sinna pooli ja tule siia minu juurde, siis liigume teatri juurde. No mine veel lats. No võt sealt umbes, jah? No tere, Leida! Tere! Kus me nüüd lähme? No lähme teatri juurde, vaatame, kus see uus teater peaks tulema. No lähme vaatame. Lähme vaatame. Ega me sinna ligi ei saa praegu, sellepärast, et see on ju sisehoovis. Võt sa ükskord kurtsid, äkki tead, et noh, et klaasis, kas sobib siin, aga ma mõtlen, et ta jääb ikka kusagil siia müüride vahelu. Võt see sama, kus aukus need vabaõuetendused on suveti. Sinna peaks tulema seda. Ma just nad kõik, need vannad ruumid maha. No nii, aga me oleme... Kas jah? Ma tulin sealt ju teise puhul. Näed. No, siin on praegu nii ilusine need ruumid, no, aga sealt sees. See peaks hakkama eelima, kuigi ma nägin ühte pilti, tead, kus oli see ajalehes. Seal oli niimoodi, et noh, et nagu siin vahel oli mingisugune käi, noh, võib-olla seal on, ja siis seal olid siis klaasist mingisugused seinad niimoodi püss. See oli nüüd, kui ma ei tea, ükskord oli õhtulehes või kui. Ma ei tea, mis on siis. See on nii armas, et see on nii kui kodus see teater. Vaat siin käid, siis tunned ennast kodus. Kohe niimoodi. Noh, see on eriline. Kõik teavad, kes siin teatris käivad.
et siin hoolitsetakse kuidagi sinu eest. Nii, sa tunned, et tähelepanu on sinule pööratud. Ja muide iga asi, siin pannakse näite, siin kassa, aga siin iga asi pannakse täpselt koht. Kõik ruumides on niimoodi kogu. Mis on sinu seos Linnateatriga? Minu seos? Vai mingiskus muud seost mul ei ole Linnateatriga. Kui ma siin käin etendustel, ma käin siin peamiselt ülevaate etendustel, on siia ma nii võimalik olda, aga nüüd vist suures saalis nad neid tegema ei hakkagi. Aga siis, no siin ma saan nagu hingele ja vaimule midagi. Aga kui sulle pakutaks Linnateatris roll, kas sa võtaksid selle kohe vastu? No olen, missega ma ei julgeks kohe niimoodi võtta, tahtmine võib olla, aga see peab sobima ja see nii pole pakutud. Ju siis ei ole, nendel endalgi lasid siin osa vanemaid daame lahti ja no ma ei tea, nad praegu rohkem noorte peale teevad. Jah, teevad rohkem noorte peale. Kas noorte pealt on tulevik? No loomulikult kelle pealt, ikka noorte pealt. No selge, lähme nüüd sinna trepi peale ja siis ja. Sa võiksid veel kord öelda, võtta nagu selle jutu nagu kokku. No, et härra Teder ikka saaks aru, et see on üks väärt mõte. Hei, tervist. Tšau. Härra Teder, no, vaadake kas seda ust. See uks on, ma ei tea, kui vanad on, aga ma ütlen teile, et kui teie selle teatri üles ehitakse siin sees poolt, üles ehitate selle teatri, siis noh, sa elate te sama kaua. Ütle mulle uuesti, vaata mulle siia, alla. Ja. Kaadris, kaamer. No nii. Ja. Ja vaadake see ust ära teede, kui teie seda vaatate, siis kas teil ei ole tunne, et teie lähte koos selle majaga igaviku, kui see majakord on üles ehitatud. Mina arvan küll, et lähte. Aga see on väga palju minna Tallinna ajalukku. Ja sellest see tähendab, et kusagile, noh, ma ei oska ütelda, aga vaatan väga, väga väärsele kohale siin linnas. No nii. Ja nüüd tuled trepist alla ja nüüd ütled, et võt, kui kõik hästi läheb, siis te tulete koos härra Tederiga sealt trepist alla. Tead, härra Teder, kui kõik hästi läheb, siis me kord tuleme koos sellest trepist alla. Ma väga tahaksin seda näha. Ma loodan, et ma nii kaua elan. Aga kes seda teab? Aga ma loodan, et teater saab ennem valmis. Ma ei nagu ei julgegi ennem ära surra, kui teater valmis saab siin. Aitäh teile, härra Teder. No nii, mine nüüd keksides minema. Jah. Lefita ka. Nägemist. Õige pea, eks ole?